Eh bien, bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez tous bien. Et on se retrouve comme promis devant la Pokébox Ronflex extension Pokémon Go. Franchement, des trois Pokébox, je trouve que c'est la plus jolie, la plus sympathique. Le Ronflex là a l'air très heureux de nous voir. La carte promo, c'est celle du 7, mais avec un autre holographisme comme souvent. Sinon, la Pokébox se présente de la même façon que les autres, ça c'est sûr. Et à l'intérieur, plein de surprises, des autocollants, des codes pour l'appli Pokémon Go, 4 boosters de l'extension Pokémon Go bien évidemment. Et on va essayer de faire aussi bien que la Pokébox L'Euphorie. On avait été chercher une secrète, une carte arc-en-ciel. Je vous laisse découvrir laquelle, bien évidemment, si vous n'avez pas encore vu cette vidéo. Mais on recherche toujours 3 cartes du set principal. C'est Floriza Radieux, Mewtwo V-Star et Mewtwo V Full Art alternatif. En ce qui concerne notre Ronflex promo de la Pokébox, c'est bien celle du 7. Elle est mais très très mal coupée. Pfiou. Regardez-moi ça. C'est assez horrible. Dommage du coup. Ronflex 150 PV, le talent barrage et une attaque effondrement. Après l'attaque, ce Pokémon est maintenant endormi. Ça n'étonne pas de Ronflex. Il est toujours concerné par le sommeil. Et derrière, une carte promo, mais celle-là, on va la voir dans chaque Pokébox. Le Pikachu, 60 PV, livraison de cadeaux et Pikaball, promo Sword and Shield 234. Ok. Bah, du coup, celle-là, vu que je vais ouvrir les 3 Pokébox, je l'aurai 3 fois. Je vais peut-être les offrir. Ça peut toujours vous intéresser. Dites-le moi en commentaire. Il y en aura peut-être 2 à gagner du coup. Les autocollants, c'est les mêmes. Les codes, je les garde. Code de la Pokébox, ça c'est pour vous. Et on prend nos 4 boosters. Et on va essayer d'aller chercher une dinguerie aussi dans cette ouverture. Pour le moment, on est assez chanceux sur Pokémon Go, il faut bien l'avouer. Donc, que ça continue. Allez, c'est parti. Le premier des 4 boosters. Des codes pour vous, pour Pokémon Live. Et on a Quenotor, Meltan, Salamèche, Capumin, Bulbizarre, Énergie Combat, Capitaine d'équipe Spark, Migalos, Steelix, un Quenotor en reverse, mais pas de métamorphe. Et on finit avec un Low-Class holographique. Une holo, c'est classique dans ces boosters. Si vous ne le savez pas encore, il y a minimum une holo dans chaque booster. Nous, ce qu'on veut, c'est bien plus que ça. Allez, le deuxième. Evoli, Chamallow, Ratatak d'Alola, Colombo, Ambrilex, Énergie Feu, Capitaine d'équipe Blanche, Herbizarre, Incubateur d'œuf, le Mimigal Métamorphe. Waouh, très très bien. On le voit bien hein, sur le côté de la carte. Donc là ici, c'est quand on décolle la carte, on a un métamorphe holographique derrière. Comme je l'ai déjà fait, je garde scellé ce Mimigal et derrière, on a un Florizard holographique. Très très bien, un petit métamorphe. Assez rare, il faut bien l'avouer. Mais c'est pas encore ce qu'on recherche. On veut une carte en dernière position. Une V-Star, une Full Art. Ça, ce serait très très bien. Alors là, voilà. Vérifiez bien qu'on avait mis les 2 derrière. Pois Chijon
Rattata, Sauf-qui-Pou, Pikachu, Carapuce, Énergie Psy, Reptincelle, Infect, Le Vénard, un Camerupt en peu comme une reverse et derrière une petite V de Betochef. Ok. Bon, on les a très souvent, toutes les V. Hein. Donc là, ça fait beaucoup de doubles au niveau des V Pokémon Go. On ne sait plus où les mettre dans les classeurs. Allez, le dernier, c'est maintenant ou jamais. Ces derniers temps, on arrive souvent à sortir la carte de l'ouverture dans le dernier booster. Est-ce qu'on peut encore faire la même chose? Natu, Capidextre, Ramolos, Castorno, Pikachu, Énergie électrique, Le Vénard, Solaroc, Migalos, un Tortank holographique reverse et on termine malheureusement avec un Pikachu holographique. Donc rien de bien transcendant dans cette ouverture. On aura nos 2 cartes de la Pokébox qu'on a avec chaque Pokébox. Et nos hits, ce sera juste un Mimigal métamorphe et un Betochef V tout simple. On devra essayer de remonter le niveau sur la 3e et dernière Pokébox Pokémon Go avec la mascotte Pikachu. J'espère quand même qu'ils ont bien fourni les Pokébox Pikachu. C'est quand même celle que les gens vont acheter le plus. Donc pourquoi pas faire plaisir aux collectionneurs. On verra bien. En tout cas, on se retrouve très vite avec une autre ouverture. Et puis, on fera la Pokébox Pikachu. J'aime bien, comme je le dis souvent, diversifier les plaisirs. Sur ce, des bisous à tous. Portez-vous bien. Et surtout, amusez-vous.